To guys, pini ke ne channel along ko-ansi views kevang ma, popular mane kon koloso video si ke viral ma, laso video si nangthan, pini nangthan ponpo, pen kechengsi pen last la, pen channel along akimi komat masi kevang channel subscribe neli, pen neli channel along koloso video si ke viral si monetization kekuri un ma, pen ko-an din si laso channel ne earning pen totally views, pura A to Z earning ko-an lo ma, pen subscriber ko-an lo ma, ako subscriber per day ko-an si bari ma, totally nangthanpo lasi. First kechengsi abang ke nangthan screen along subscriber ke ne blur. Item subscriber abang ne nangpaklangpo dei. Lasi guys, subscriber ke 14K subscriber complete lo pen 64 nang per day, mane 10 jon 20 jon lapuson nang lasi. Main things abang ke sabse all views kevang nai abang ne nangthanpo pen earning ta ladak si high kevang. Alam so blur. Oh, kevang lo thalang. Dak vang ho, kalite dak vang ho. Dak vang ho, ne video kebonai ke. Mo do. Sabse views kevang nai la thelang bo. Karbi viral video pu 229K le na. 2,29,000 K. Anta pura dambom lang lap. Dak vang. Mo do. Lapen second abang ke Karbi funny video 66K. Lapen Karbi viral video abang ke ko-ansi earning ma lata show kori pon. Non ko-an lo, April 13 tarik si ka-upload. Rank ta 1 number along si dang anta. Impression ta nangle tang klangpo totally. Sorry. Comment ta vangpik pulo si neli comment abang reply pilam pen comment box neli mo reply piji. Atum lang, impression ke 969K, 9 lakh impression. Lapen watch time 4000K. Pen revenue 2 lakh pen nangtum revenue ko-an chelong lalang $20. Ako lapen second Karbi funny video pu. Lake ko-ansi impression kedam la tang langpo. 3 lakh, 3,58,000 impression dei. Lapen watch time 1200, mane 1200 hours la. Earning 1.12, $1. Lapen second ke Karbi atum Facebook la 67K views. 67. La-an avelo most views kevang a video abang ke lasi, pini lo viral pen monetization dada pen si kelong ponlo lasi non totally earning nangtum aphan paklang direct Google AdSense along si nangtum aphan ponpo dei. Google AdSense non January chiklo halang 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 jo. Ne jo ketanglo ketanglo video bonai tanglo dei. Last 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 jo ketanglo. Anke ne nang en-noi, nang en-noi, anke nang enphit noi, nang enphit noi. Jo ketanglo jo. Ne hala hala nai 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 ta ne pini paklang nang dei. Last. Thalang. My daily earning 5.29. 5.29. December, last December 96. Tengok budi. 9642. January chiklo payment ahi jabo YouTube se. To guys, la-an avelo nangthan share kori nangthanji pu. Lasi pini video ke la-an avelo pen komat masa kimi kevang lang channel subscribe mene. Lasi update neli channel nangpi-et lo ne. Lasi laso so jo ka disturb chan kali video nang bukna nang laju laju. Tengor, tengor alu laju. Tengor alu. Video ta bonai longle ta. Guys, la-an avelo pini video ke ekdom laju ne han upai pe video bonai longle dei laju. Tengor chan kali.